Bá iha ne'ebé? Sei bá kompras, ah. Tiu bá ne'ebé? Ha'u bá iha uma. Maibé tiu ho tia la iha hotu. Ne'e ka, tiu presiza buat ruma ka? Ha'u presiza tiu ho tia. Ne'e ka, entaun ita bá fó took kedas tiu ho tia sira mak kotuk karik. Di'ak, mãe. Noi, moras situasaun COVID-19 ne'e imi atu bá ne'ebé? Maun, hemu tiha kafé lai, maun. Di'ak, mana. Maun, ami la bá fatin ida sá, maun. Entaun pasta boot ne'e imi atu bá ne'ebé? Oh, maun, pasta boot ne'e ka? Pasta ne'e naran pasta prontu ba dezastre nian. Pasta prontu atu halai ka? Imi hanesan fali atu bá funu. Pasta ne'e, pasta prontu ba dezastre. Tanba dezastre bele mai iha sá tempu de'it. Loos ona, Tina, esplika hela ba ó-nia tiu ba. Tia, prepara tiha númeru kontaktu sira ka? Sin, ha'u prepara tiha ona. Ha'u bá foti lai. Di'ak, tia. Tuir informasaun husi Cruz Vermelha de Timor-Leste, fahe katak, primeiru, prepara pasta prontu, mak pasta ida ne'ebé fasil atu lori lalais wainhira akontese dezastre, mak hanesan rai nakdoko, inundasaun, rai monu, rai halai, tsunami no seluk tan. No iha poster planu família responde dezastre mak ne'e. Oh, ne'e ka. Depois? No ba iha segundu, dokumentus no sasán importante sira iha pasta prontu nia laran mak hanesan dokumentus, manta, lipa, lampra, bee hemu, lampra, hahán maran, sasán hariis nian, lilin, iskeru, no ita hetan mós pasta ne'e husi Cruz Vermelha de Timor-Leste, pasta ne'e naran pasta primeiru sokorru nian. No iha laran, iha sasán barak hanesan ai-moruk, betadine, minyak telon no seluk tan. Oh, ne'e ka. Depois? Agora ita iha situasaun pandemia COVID-19, ita mós presiza prepara máskara, luvas, no sasán prevensaun sira seluk. Cruz Vermelha de Timor-Leste fahe informasaun ne'ebé mak kapás tebes. Ah, boa tarde, bro. Boa tarde, John. Hai, pá, ita mai desde ohin ita la rona imi-nia lian ne'e. Oh, ha'u iha laran hela ho aze prepara no identifika hela fatin seguru. Atu nune'e iha dezastre ruma bele lalais sai fatin sira-ne'e. Oh, entaun ohin imi servisu maka'as. Ne'e di'ak. John, John, ó hatete took mai. Oinsá mak ó bele pratika ida-ne'e iha ó-nia família no sosiedade? Ah, bro, hanesan ne'e. Cruz Vermelha de Timor-Leste dehan hanesan ne'e. Iha uma laran, iha aman no oan-mane. Ida, hamate eletrisidade. Rua, fó avizu ba membru família atu lalais sai ba fatin seguru ne'ebé identifika ona. No tolu, evakua família ne'ebé vulneravel. Inan no oan-feto, prepara pasta prontu no lori pasta prontu ne'e. No kontaktu sira iha leten. No tuir nesesidade ne'ebé mak iha, no tuir instrusaun dezastre nian. Oh, di'ak, bro. Ohin ha'u mai uma hasoru gati. Rona informasaun ne'ebé mak di'ak tebes. Mas, bro, keta haluha, pratika simulasaun kada fulan tolu dala ida. Atu nune'e membru família sira hatene ona, salva an wainhira mosu dezastre ruma. Tiu, ida-ne'e mak poster planu família responde dezastre nian. Obrigadu, Zé. Tiu, keta haluha, fahe informasaun ba ita-nia família, no mós ba viziñu sira. Di'ak. No mós ba maluk sira ne'ebé hakarak atu hatene informasaun klaru liu, bele bá husu iha Cruz Vermelha Nasionál Timor-Leste, no mós filiál 13.